na mwantu muri tutigarete ase chinsame cha Nyamira kuwa mono ase skuru yo ya skuru yo ase omojumbe Nyamoko arenge nigo ritukulia lero boigo anyara kobaga kwereneria engwana yabatike kubwate kwa amono mwana siasa oyo masirieta Isaac Atebe igoro botume kibwe chibesa chia NCCDF ase ebunge yu asanyata kobaga gatabna nigo chikore maria gusoko tume kwae nigo kore maria okogenderera kubwa mono kwa barko bari bakurwa ase chia machitari nyara kakona ritukulia lero mojumbe webunge yo omoske chwa Nyamoko nigatukuterare karengerere kina gotabuna ereni gagutumika chibesa chie bunge yo gose chia CDF ase ebirengo gosemuna chipitake gotumikwa nabo igo siasa siasa nigo chanya kwa chikone kwa senseme yo asabarai au abanyaka bakuru ebirengerere byabo nabo igo kokwanira igoro bukurumi obubwanya ko babakwana kigwa kolengana babo ase county Nyamira oyo mobo uyu nyara ko bakuru ebirengerere byae igoro yo burai ime ye county Nyamira nabo igo bukurumi no speaker omoyia Thaddeus Nyabaro unagotumunyo muri kito Fatigada Gisemba namatuko atano na bere ahetire egesa omwana siasa korwase bunge ya North Mugirango omuske Isaac Atebe okwanira obutumeki obobe bw'ekibesa anene kiriya ky'ekipasari inse y'oburayi bwaye mu bunge omuske kyo Nyamoko budanigo obukurumi obonge bwabeire bokwenekiwa obwo bokoremaria amasomo anene kurwase abana baria bakorwa kinga kitari kwenyara twabeire emyaka 3 2023 2024 kilo mwaka tokonyora milioni 300 ocho constituency report ile ya sogete muisundi constituency yetu neriyama chitukoba iyo muisu uze Kenya sababu neri ose chibasari chibese chikwende chiskuru chitabwati marieta na ende cyacu yasoko kuduoro cyaso imivugo y'abantu ingana eyeiga nigo omubunge omuskecho wa Nyamoko ayekanire ase chinkuru kinene nagoteba inzi y'oburayi bwaye nigo abeire gagusira kisemi ase ebunge eyo ebirengo ebinene naigo takunyara kwebwatirania ebikorwa by'obusuku bingabuna ebyo by'obukurumi imezikore ndi umuntu nkwana rora mumura wate Isaac umumara na principle cyaba parade digaiga aho dana atokwa na to wachiga sendo batorani kangana bono Vincent uterena chibe to moyade chikora je dormitory na nende to gwera na to da to otoba kiara ntuna abayi yani tanya kwegena una na injina tene ina nintu ale chiba chiane nda ayabani baba smart mama usenda onde wezi una intu asenje to aginira masamba no to ndo wara komenya ubutaliwo cha Muruche ninguna tora kwa ndika vile. Hiyo siwezi nikafanya. Kwa anda kongongora sama tanga. Ase omujega oyoiga bukubatuka ebus ase skuru ya secondary ya St Francis Gekendo egotoka eward ya Ekerenyo nigo omonogeri webunge ye county ya Nyamira omuske Thaddeus Nyabaro akwanira maiso marore obukurumi ore imeye county eyeiga. Auditor General's report egotebanga omugabano ito kiromotini abwakana ghost workers aso mwako eta akuruma milioni 751 igonekeraga ndreta bakakubuta abande kakomenta ghost workers kabiri ibintu mbiro twara batabi bisima bikoro kunga floka mheshimiwa mbunge unaelewa hii mtu aetwe chibesa kurwe serikali yanene chigrant chigo kunye bisima kuikira bono iga desima nkeyo gia kunyiru no ene kemo na hiyo pesa imeondoka ingana eyeiga yobukurumi Nyamira ningana boigo yasegwa n'omubunge Nyamoko nagoteba nero esababu enene county ya Nyamira kogenderera gutigara maiga kemagenderero mumwe nero bwata asigete museneto bwata asigete mu women rep nero bwata kange misigo tengo wemeke. So that's why sometimes we feel bad when you are no we people about it. This confusion in Nyamira is by design. Unaredia bantu bataburi na bitu difficult again. Tuanya gosengana. Chingaki echecho nigo omonogeri Nyamira omuske Thaddeus Nyabaro oigo akwanira oburayi bw'ebunge ye county ya Nyamira. Impeached person cannot act on behalf of the county assembly or whatsoever.
and there is no way an impeachment can be reversed. It can be used to embezzle public funds, but impeachment cannot be reversed. Wakaenda mpaka Central Bank, wakajaribu kubadilisha sahihi mheshimiwa mbunge. Hiyo ndio naomba ukifika pale, anti-fraud sukuma, EACC sukuma, CID sukuma wakuje hapa. Saa wale watu ambao wanatakiwa kusaini ndio waipe milioni 40 kutoka pale. Tumewamulika. Hingo ripoti ya Getembe kurwaiga ase skuru ya sekondari ya Gekendo yegotoka emeye ward ya Ekerenyo ebunge ya North Mugirange kaunti ya Nyamira Njefa Tigadi Yesemba.